Sallallahu ala Nabi, sallallahu ala Rasul, sallallahu ala Habibi Muhammad Abdali Rasul. Sallallahu ala Nabi, sallallahu ala Rasul, sallallahu ala Habibi Muhammad Abdali Rasul. Sallallahu ala Nabi, sallallahu ala Rasul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Al-Baqarah ayat 26. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan telah turun karano panulakan bagi kato si Yahudi, takalo telah manjadikan oleh Allah akan masal dengan lalek, pado katonyo Allah, katonyo Allah, "وإن يسلبهم الذباب شيئا," dan lawah, pado katonyo Allah, "كمثل العنكبوت." Katonyo si Yahudi yang ditulak oleh Allah, "ما أراد الله," apokoh yang telah mahandaki oleh Allah dengan manyabuikkan ini parakaro-parakaro yang kurang. Nan turun, "إن الله," ilaih, bahwa sasungguahnyo Allah ba'ala, sasungguahnyo indak malu iyo Allah, bahwa manjadikan iyo Allah, aratinyo manjadikan iyo Allah akan masal. Maf'ul yang partamo, ma nakirah lagi mausufah dengan barang sasudahnyo ma maf'ul nan kaduo. Aratinyo mano masal ko yang ado iyonyo tu masal atau zaidah untuak mantakiti nan kurang. Mangko baramulo barang sasudahnyo ma ba'ala baramulo maf'ul nan kaduo akan ba'udah. Baramulo iyonyo ba'udah ba'ala baramulo mufrad ba'ud, dan baramulo iyonyo ba'ud ba'ala baramulo sakaciak-kaciak nyamuak. Mangko barang pado takatonyo nan kaciak, aratinyo labiah besar daripadonyo nan kaciak. Aratinyo bana indak maninggakan iyo Allah akan manyatokonnyo nan kaciak, karano barang padonyo nan kaciak daripado hikmah-hikmah. Mangko adapun orang-orang yang telah beriman, mereka itu ba'ala, adapun mangko mangatahui mereka itu, bahwa sasungguahnyo masal, aratinyo masal ba'ala sasungguahnyo hak, yang tatap lagi tajatuah pado tampek tajatuahnyo nan hak daripado Tuhan mereka itu. Dan adapun orang-orang yang telah kafir, mereka itu ba'ala, adapun mangko bakato mereka itu, katonyo, apokoh allazi yang telah mahandaki oleh Allah dengan ini nisbah masal ka tamyiz. Aratinyo dengan ini masal, dan baramulo ma ba'ala baramulo istifham ingkar lagi ka mubtada. Dan baramulo za dengan makna allazi dengan silatnyo za ka kabarnyo mubtada. Aratinyo mano paedah ko padonyo masal. Bakato Allah Ta'ala pado jawab mereka itu, katonyo Allah, yudillu bihi ilaih. Manyasekkan iyo Allah dengan iyo masal, aratinyo dengan ini masal akan kabanyakan daripado nan hak, karano kufur mereka itu dengan iyo masal. Dan manunjuki Allah dengan iyo masal akan kabanyakan daripado urang mukmin mereka itu, karano mambanakan mereka itu dengan iyo masal. Dan indak manyasekkan iyo Allah dengan iyo masal ila mangkalai urang pasiak mereka itu, aratinyo urang kalua mereka itu daripado mantaatinyo Allah. Sianyo urang nan pasiak tu, baanyo urang nan pasiak tu. Partamo, allazina, nan yang orang-orang kanaat mambinasokan mereka itu akan janjian Allah. Aratinyo barang yang manjanjikan iyo Allah akan iyo barang kapado mereka itu pado kitab-kitab, nyatolah daripado bariman dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daripado sasudah satianyo janji, aratinyo taukidnyo janji ateh mereka itu. Dan ciek lai sifatnyo urang nan pasiak tu, wa yaqta'una, dan mamutuih mereka itu akan barang yang telah manyuruah oleh Allah dengan iyo barang, bahwa dipahubuangkan urang kan iyo barang, nyatolah daripado baiman dengan Nabi, dan silaturahim, dan lain damikian. Dan baramuloan malah baramulo ka badal daripado damir bihi, dan babuek binaso mereka itu pado bumi dengan maksiat, dan anggan daripado bariman. Baramulo mereka ini, aratinyo sial yang disipati mereka itu dengan barang yang telah disabuikkan urang kan iyo barang, baalah baramulo. Baramulo mereka itu, baalah baramulo urang marugi mereka itu, karano tampek jadi mereka itu kapado narako yang diabadikan ateh mereka itu. Basapo ko kafir kamu, ai ahli Makkah, dengan Allah, padohal sungguah telah ado kamu baadonyo mati, aratinyo nutfah pado sulbi-sulbi, mangko maiduikkan iyo Allah kan kamu pado rahim-rahim dan dunia dengan maniupkan roh pado kamu. Dan baramulo istifham, baalah baramulo bagi ta'ajib daripado kufur mereka itu basarato badiri burhan, atau bagi taubikh, kamudian mamatikan iyo Allah kan kamu takalo sampai aja kamu, kamudian maiduikkan iyo Allah kan kamu dengan babangkik, kamudian kapadonyo Allah nan kapadonyo dikambalikan urang kamu, aratinyo dikambalikan urang kamu sasudah babangkik, mangko mambalasi Allah kan kamu dengan sagalo amalan-amalan kamu. Olah siang dek kito nan bak ari, lah tarang dek kito nan bak bulan. Babijo mangkonyo tumbuah, batampang mangkonyo ado. Ado basabab bakarano, mangkonyo Allah manurunkan ayat. Dek ado kato dari si Yahudi maejek ciptaan Allah, barupo langik nan jo lalek, alawa nan jo ulek. Oh, seakan-akannyo si Yahudi maejek ciptaan Allah, seakan-akan si Yahudi manilai Allah sio-sio manjadikan sasuatu nan indak ado guno. Di sikolah Allah manjawab tuduhan si Yahudi, ejekan si Yahudi. Dengan masal itu Allah manyasekkan urang si kafir. Oh, dan dengan masal itu Allah juo manunjuki urang bariman. Oh, nan lai bisa mamandang dengan ari mato batin, nan mamandang dengan penuh hikmah. Di antaro contoh mamandang dengan hikmah, saikua nyamuak kok dicaliak, saikua lalek kok dipikia, barapo banyaklah hikmahnyo. Oh, dengan ado lalek jo nyamuak, mangkonyo tagak PT Baygon jo tigo roda. Oh, dengan masal tersebut, indak nan ka sasek kacuali urang nan pasiak. Manyo urang nan pasiak tu lah Allah jalehkan sifat-sifatnyo. Partamo, janji dibuek indak ditapati, kara indaknyo taguih. Nan kaduo, mamutuih silaturahmi. yaitu bariman dengan Nabi dan manyambuang hubungan baiak sasamo kito. O, dan katigo sipaik si munapiak, babuek kaonaran di ateh bumi, babuek karusakan di ateh bumi, bia jo maksiat atau anggan daripado baiman. Kok tapakai sipaik si fasiak, kato Allah, itulah urang nan sangaik marugi, nan ka indak bangkik lukanyo di narako, kaka lah buek salamo-lamonyo.